Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Jumpa ka kita mulihi bas berngi enda, kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu secara gabungen i tengah-tengah runggunta GBKP Bandar Baru i bas berngi enda. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, tentu Kata Dibata enggo sioge i bas Roma 13 ayat 8 seh ku bas ayat 14. Nah, kerna Kata Dibata enda, e me ngangkatken sada topik, ncidahken biak ni Kristus. Tah pe ermediate nandangi ku sekelewetna. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, surat Rasul Paulus man perpulungen i kuta Roma. Tentu Rasul Paulus lenga bo seh ku bas kuta Roma, tapi arah informasi si enggo idatkenna kepe keberadaan kalak Kristen i bas perpulungen kuta Roma, si nina bana enggo erkiniteken, tapi kepe i bas kinata kegeluhen, lenga ngasup ncidahken biak ni Kristus, ntah pe ermediate nandangi sekelewetna. E makana Rasul Paulus merasa perlu mereken surat pengelayasi tengah-tengah perpulungen enda, segelahna perpulungen ndai banci i bas tengah-tengah kegeluhenna ngasup ia ncidahken biak ni Kristus Jesus, ntah pe erdiate ku sekelewetna. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, ajar-ajar Tuhan Yesus e me pengikut Kristus si tangtangna ndube ikataken kalak Kristen, e me i bas kuta Antiokia. Nah, kuta Antiokia. Jadi, kalak Kristen si tuhuna enggo iselamatken Dibata arah AnakNa si Tonggal Jesus Kristus, si enggo rela bekorban, ya, guna nebusi dosa-dosa manusia. Endam salah sada perbahanen Dibata si meherga, si mbelin, si isehkenNa man banta manusia si perdosa. E maka senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, perpulungen kalak Kristen si enggo tek man Kristus Jesus, iarapken gelahna min ngasup ncidahken biak ni Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenna, terlebih-lebih uga ia erdiate ku sekelewetna. Nah. Situhuna, kuga kita ncidahken biak ni Kristus ntah pe erdiate ku sekelewet, adi la kin lit denga pengertin ntah pe pemahamen kerna kekelengen Dibata si mbelin ndai man banta manusia. Tentu susah kal nge ertina mengimplementasikenca kerna keleng ate Dibata ndai ku tengah-tengah kegeluhenta. Adi la kin Dibata si nampati kita, ntah pe adi la kin kita mbere pusuh perukurenta ipelimbarui Dibata, tentu labo lit gegehta, labo lit kengasupenta. E makana Rasul Paulus pe berpesan man perpulungen i kuta Roma, segelahna min kegeluhenna, pusuh perukurenna ibere guna ipelimbarui Dibata. Nah, jadi, Allah yang memperbaharui pusuh perukuren, ya, hati, akal, dan pikiran diperbaharui oleh Allah, sehingga dapat mewujudkan kasih Allah yang begitu besar, yaitu guna engkelengi Dibata asa gegeh, asa ukur, asa tendi lit. Bage pe guna engkelengi sesapih manusia, bagi ia jine engkelengi dirina jine. Bagi manusia e engkelengi dirina jine. Enda me si isuratken i bas Matius 22 ayat 39 seh ku bas ayat 40. Bagaimana mengasihi Allah dengan segenap akal, hati, dan pikiran, dan mengasihi sesama manusia sebagaimana mengasihi diri sendiri. Enda me lebe ia. Seh makana manusia ndai enggo ngasup ia mpersembahken kegeluhenna guna kemulian man Dibata. Nah, i bas merespon kekelengen Dibata si mbelin ndai. Nah, jadi enda banci oge bas Roma 12 ayat 1 seh 2, bage pe Johanes 3 ayat 16. Senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. Rasul Paulus situhuna sebagai rasul ni Kristus Jesus merasa perlu kal mpeseh nandangi perpulungen i kuta Roma enda, gelah perpulungen i kuta Roma enda ola iberena dirina ipengaruhi doni si dem dosa, si erbahanca ia enggo lanai ngasup ncidahken biak ni Kristus Jesus ndai. Jadi, tentu alu keleng ate Dibata ndai me makana situhuna ngasup manusia engkelengi Dibata, engkelengi sesapih ia manusia. Jadi enda me kayu persilang, tegak vertikal ku datas, manusia kelengi Dibata, sebab Dibata enggo leben kelengi manusia ndai, secara horizontal, kelengi sesapih ia manusia, bage pe alam sekitar i ja ia ringan. Senina ras turang, perpulungen si ikelengi Tuhan, tentu alu bage me maka Kata Dibata si enggo ndai isehken man banta i bas perpulungen jabu-jabunta secara online berngi enda, ngajuk kita sebagai perpulungen, segelahna min uga Dibata alu perkuatenNa si mbelin si enggo nyelamatken kita i bas AnakNa si Tunggal Jesus Kristus, kita pe ngasup ncidahken biak ni Kristus ndai, karakter Jesus Kristus ndai, e me alu engkelengi sesapih kita manusia, engkelengi Tuhan Dibata ndai. Nah, jadi tentu enda labo kita ngasup ndalankenca adi la kin Dibata nampati kita. Kita perlu tetap ertoto, erpengendes, segelah Kesah Si Badia si nampati kita. Ya, Kesah Si Badia si nampati kita. Sebab kekelengen ningen e bagi si isuratken i bas Galatia bindu 5 ayat 22 seh 23, ibuka pertama kali alu kata kekelengen ras itutup alu kata pengendalian diri. Pengendalian diri. Jadi, tentu i bas si enda labo borek situhuna kita selaku kalak si erkiniteken ninta tek man Dibata, ai la teridah i bas buah kiniteken, e me i bas perbahanen, sebab adi erkiniteken tanpa lit ulih tah pe buah kiniteken, kiniteken si bage mate kap nina i bas Jakup 2 ayat 17. Nah, jadi labo mungkin tu keleng ateta Dibata adi teman si membutuhkan penampat, pertolongen, la sisehken penampat tah pe pertolongen e man bana. Adi bage tentu kita banci ikataken perbual. I bas 1 Johanes, ya, 1 Johanes isuratken. 1 Johanes bindu 4 ayat 20. Ya, 1 Johanes 24, 1 Johanes 4 ayat 20. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, tentu e me sebabna maka kuga kita ngasup ncidahken biak Kristus Jesus ndai i bas tengah-tengah kegeluhenta guna erdiate nandangi sekelewetta i ja kita ringan. Alu bage dage senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, pertama-tama lebe, erdiate kempak sekelewetta, enda enggo termasuk ncidahken biak ni Kristus si enggo leben engkelengi kita alu pengorbanenNa si mbelin. Nce si peduaken, pusuh perukuren si enggo ipelimbarui terus-menerus alu penampat Kesah Si Badia, pengasup kita guna sisampat-sampaten, sitatang-tatangen, sitoto-totonken, erpalasken ate keleng, e ia si peduaken. Nce si peteluken, karakter Kristus enda teridah i bas kuga kita menyikapi kegeluhenta pribadi lepas pribadi, i bas ndalani kegeluhenta si dem perbeben, mungkin erkiteken situasi si sukar si hadapi kita, terlebih-lebih i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Jadi, adi ngasup kita situhuna nehken kekelengen, e buah kiniteken kap e. Ncidahken biak Kristus ndai. Pertama-tama lebe i bas dirinta, tengah-tengah jabu, keluarga, sangkep geluh, tengah-tengah perpulungen jabu-jabu ntah pe sektor, tengah-tengah gereja, bage pe tengah-tengah masyarakat, i ja kita ringan. Tentu, aku dapat mengasihi engkau bukan karena ada apa-apanya, karena aku dapat mengasihi engkau karena Tuhan Allah sudah lebih dahulu mengasihi aku di dalam Kristus Jesus Tuhan, nge ia. Jadi, aku engkelengi kam, labo erkiteken lit i je sesuatu, tapi aku engkelengi kam erkiteken aku enggo leben ikelengi Dibata i bas Kristus Jesus Tuhan. Jadi enda me senina ras turang si banci rangkumken kami kerna bahan PJJ-nta i bas berngi enda. Tuhan si masu-masu, mejuah-juah man banta kerina. Amin.